Tras servir en el ejército, miles de israelíes pasean por el mundo, especialmente por el Lejano Oriente, África o por el destino más popular de todos, América del Sur. Todos los turistas, no importa dónde van, se conocen en Israel como mochilerim. En Israel se usan habitualmente palabras importadas del idioma español. A la persona que trabaja con ganado se lo conoce como gaucho, y a la persona que hace gala de su masculinidad autoritaria se le califica como macho. Un grupo de generales que se apoderen del gobierno en cualquier país será calificado en hebreo como junta. No toda la influencia de las palabras en español ha sido positiva. Cuando una persona quiere no especificar cuándo va a terminar un trabajo, dirá con acento hebreo mañana. Otras palabras aprendidas del español son sombrero, señorita y por supuesto siesta.